Kubrokno जों गोजाम भिडिअ गोजाम केसेट Wngmano aborokno atkaisa sapta kaisa saka nukha kaini kai tham channel no jong nukha tai YouTube rogobo jong nugo khoroksa chini takho kalia de borma hnoi bo tamo nana dabrani kerang Koktwma ro khoni satreng ang sanani musung mako obo haise chini bororok tabuk belai kheno YouTuber bo bango media ro bo bango abo kaham ni kokno phiaba borok munchuni kaham no prachar khaimani hingkai jong belai kheno ma bolayo kaham tongmano hamia kai prachar khaima hingkai abo belai kheno jong jorao ma bo masklen karon chini logio salburum burum samung tangoi tongo chini TWF Central Committee ni khoroksa secretary je bo khoroksa bukhuk bo khoroksa burui bo khoroksa buma bo khoroksa bukrajak Wngmano burui rok ni manchor manke kri khada khoroksa burui ni mokhang no thang thang kaye aro lasima sicha khlai phunuk mani kok khorang khoroksa ni mokhang tai khoroksa ni ririka abo belai ke kurung man da klai bo siui da klai mani edit klai man klai na sie da klai man klai abo de bagai ang o takukno sanani mo jong tai bini logio tai bo edit khainai kasam video rokno borokno ba ang sanani mo sungo norok judi abono norok nakar sanja hangkai ya ka ba delete khaya hangkai nongni bagai jeng ain no to thanani jeng baidyo mangnai karon jeng TWF simi boya jeng oro khoroksa burui ngoi jeng buma bodol buma hangjago burui hangjago chini burui rokni bo manchorman tongo jeng je kuno borokni je kuno ungkhangkai rep phana ungthun je kuno samung hamia pana ungthun a bororokni phang phang mokhang phunugui manya aro kisa andra gunra khachi ma phunugo phiaba hamia kokno sari hoise mokhang phang pan ka phunukjak abo bo aino tong abo no khai sing belai kheno selengo abo dem bagai jeng protibad khayo abo dem bagai je khlainai edit khlainai takho chongno jong abo no sanamo jong nongni o video no norok ro sadi norok nakar sandi ya khai jeng to aino to thangnani bagai jeng TWF rok ready to karon jeng dofani bagai samung khai tongo jeng buma ungoi jeng burui ungoi rajnoitik tini